Sevgili Mediamarkt Türkiye takipçileri, video dünyasından en bomba haberlerin nabzını tuttuğumuz bir bölüme daha hoş geldiniz. Ben Yiğitcan Erdoğan ve bu hafta gerçekten müthiş haberlerimiz var. Bu hafta oyun dünyası üzerimize haber yağdırdı. O kadar ki Red Dead Redemption 2'nin PC'ye çıkması haberini hiç vakit ayıramadan diğer bomba haberlere geçiyor olmamız lazım. Ve ikinci bir detay olarak da hepsini de ben anlatmak istiyorum. Yani o kadar kritik ve müthiş haberler var. İki kategoridedir. Birincisi PlayStation 5. PlayStation 5 ile ilgili ilk detaylar basına doğru yol almaya başladı. PlayStation 5 ile ilgili bildiğiniz gibi sadece tek bildiğimiz şey varlığıydı. İsminin PlayStation 5 olduğunun bile resmi doğrulanması geçtiğimiz hafta yaşandı ki yani kimse şaşırtmadı. Allah var, tabii ki PlayStation 5 olacak adı. Ama PlayStation 5 olduğunu öğrendiğimiz makalede diğer ilginç bilgiler vardı. Bu makale Wired'dan geldi. Wired, PlayStation ofislerine gidip PlayStation 4'ün ve aynı zamanda da Vita'nın, yani canım benim Vita, baş mimarı olan Mark Cerny ile bir röportaj gerçekleştirdi ve orada birkaç detay öğrendiler. Şimdi öncelikle daha önce öğrenilen bir takım detay genişletilmiş vaziyette. Yani bunlar nedir? Ray Tracing diye bir teknolojiden bahsediyordu Sony. Bu Ray Tracing denilen teknolojinin, yani ışık oluşturulmasında gerçekten çok büyük mesafeler almamıza sebep olacak teknolojinin yazılım seviyesi bir çözüm mü, yoksa donanım seviyesi, yani grafik hızlandırıcının içerisinde gömülü mü olduğu tartışmalıydı. Mark Cerny herkes içini rahatlattı. Hayır, yazılım seviyesi değil, donanımda olan bir şey bu, GPU'da olan bir şey bu dedi. Kafamız rahatladı. İkinci, daha önceden bildiğimiz şey SSD üzerinde çok durmuşlar. SSD, Solid State Drive, biliyorsunuz. Zaten dünyada şu an itibaren normalleşmeye başlayan bir teknoloji. Bilgisayarlarda da giderek artan bir hızda sık sık karşımıza çıkıyor. Hard diskten çok daha hızlı yüklemelere sebebiyet veriyor. Bir kullanan zaten biliyorsunuz, yani gerçekten dünyanın en güzel şeyiymiş gibi anlatıyor. Abi SSD'ye geçtim. O var değil mi o arkadaşınız? SSD'ye geçtim abi, inanılmaz diyor. SSD abi falan. Sony de herhalde böyle çok coştuğu için abi load süreleri çok düşük, çok daha fazla düşman. Tamam, SSD eyvallah. SSD'yi de aldık, başımız üstüne koyduk ama bunu da biliyorduk zaten. Bilmediğimiz şeyler üzerinden neler öğrendik diye soracak olursanız da iki kategorisi var. Bir kol, iki arayüz. Kolla alakalı olarak adı muhtemelen DualShock 5 olacak kontrolörümüzün haptik feedback, haptik geri bildirim konusunda bayağı ileride olduğunu öğrendik Wired makalesinden. Yani Wired makalesindeki, onu bizzat denemiş olan gazeteci diyor ki kumda yürüyorsan analog ittirirken gerçekten kum şeyi ve hissiyatı alıyorsun. Yavaş gidiyor, biraz daha böyle bastıra bastıra gidiyor. Buzda kayıyorsan daha farklı gidiyor. Tetik tuşlarının haptik geri bildirimi iyice artmış. Yani sadece titremiyor artık. Daha böyle dolu dolu geliyor o manasında söylüyor. Bu da iyi bir şey tabii ki. Arayüzle ilgili olan detayları ise daha önce hiç duymamıştık. O yüzden onlar bana en enteresanı geldi. Arayüzü gerçek zamanlı ve epey de modüler bir şey olarak düşünüyorlar. Artık kuru kuru, yani şu oyun var, arkadaşınız bu oyunu oynuyor değil. Arkadaşın şu haritada şununla şunu yapıyor. Sen de bu haritaya girebilirsin. Sen de direkt olarak şu göreve girebilirsin single player'da. Girersen şu ödülleri var. Şu quest kalmıştı en son. Şu quest'in şurasındasın gibi bilgiler direkt arayüzde size görünüyor olacaklar. Bu da aynı zamanda bir başka özellikle beraber kol kola geliyor. O da oyunları modüler yükleyebileceğiz. Yani single player'ların ayrı, multiplayer'ların ayrı, işte bilmem ne modunu ayrı yükleyip indirip, çünkü bu arada mecburuz artık oyunları kurmak zorundayız SSD'den yükleyecekleri için. SSD'ye parça parça atabiliyor olacağız. Tabii oyun, yani ebatlarının çok büyüdüğü, çok şişmanladığı bu dönemde özellikle de multiplayer, yani biliyorsunuz multiplayer'daki o modeller falan filan çok kalabalık oldukları için genelde gereksiz yer kaplarlar. Multiplayer oynamayanlar için gereksizdir yani. Onlar mesela sadece single player'ı indirebilecek ya da tersi. Ha, bütün bunların ışığında dünyamızı değiştirecek bir bilgi açıklandı mı? Hayır. Hala şeklini bile bilmiyoruz PlayStation 5'in. Onu Sony kendi büyük ihtimalle konferanslarında açıklayacak. Bu açıklananların ışığında ben biraz herhalde vakti zamanında PlayStation 1 ve 2 ve 2 ve 3 arasındaki sıçramalarla yetişmiş bir insan olarak biraz şımarmış vaziyetteyim. 3'ten 4'e geçerken de böyle hissetmiştim. 4'ten 5'e geçerken de benzer bir hissiyattayım. Yani çok da büyük bir sıçrama yaşanmıyor gibi düşünüyorum. Tabii ki 1 ve 2 ve 2 ve 3 arasındaki sıçramanın yaşanması mümkün değil. Yani 2 hadi yine neyse, 2'de, çünkü yani 2 geldiği zaman PC'deki zaten grafikler belli bir seviyedeydi. Ama 3 ilk tanıtıldığı zaman, Killzone'un fragmanıyla beraber ilk tanıtıldığı zaman Killzone 2'nin kimsenin böyle bir şey görmüşlüğü yoktu daha önceden. Yani herkesin aklını almıştı o seneki E3'te yeni nesil konsollar. O zamandan beri de yeni nesil hiçbir konsol, yani Switch gibi işte nasıl bir fikir dedirten konsollar haricinde wow, grafiksel olarak tokatladınız beni be abi dedirtmiyor.
Bu yani nasıl dedirtebilir onu da çok göremiyorum. Yani 4K desteği illaki artacak. İşte SSD'den daha hızlı yükleyeceğiz ama günün sonunda teknolojik olarak hala PC en önde olmaya devam edecek mi? Edecek gibi gözüküyor. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum bu konuda. PlayStation 5 bomba bomba geliyor tabii ki yeni nesil konsollarla beraber. Bu arada PlayStation 5 için özel olarak söylemiyorum. Onu da parantez olarak belirteyim. Yani genel olarak video oyun nesilleri arası 9. konsol nesline giriyoruz şu an. Ve onlar arasındaki sıçramalar giderek tabii ki daralıyor teknolojinin şeyiyle beraber. Öteki konumuza geçmemiz lazım. Öteki konumuz da muhteşem bir konu. Blizzard inanılmaz bir tepkiyle karşı karşıya internette. İnternette 5 dakika geçirdiyseniz video oyunu konuşulan camialarda bu tepkiye zaten geçen haftalarda denk gelmiş olmanız lazım. Bilmeyenler için meseleyi özetlemekten büyük bir keyif duyacağımı belirtmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda gördüğüm en dedike ve konsantre çığ tepki diyeyim. Bu kadar net yani. Blizzard ne oldu? Bir Hearthstone turnuvasında Hong Kong'un özgürlüğüne dair bir slogan kullanan, bir fikrini belirten, bir şaka yapan, bir laf söyleyen Blitzchung ismindeki bir Hearthstone oyuncusunu uzaklaştırdı. Yaklaşık 12 aylık bir uzaklaştırma aldı. Turnuva ödüllerini komple iptal etti. Ve bunun üzerine de Blizzard camiası ayağa kalktı. Yani 45 binlik Blizzard subreddit'i ve 1 milyonluk Hearthstone subreddit'i başta olmak üzere Blizzard sevenlerin internette toplandığı bütün online arazilerde "Ne yapıyorsun sen?" diye bir ayaklanma oldu bir anda. Çok haksız bulundu bu banlanma. Tabii ki burada meselenin Çin Hong Kong seviyesiyle ilgili bir fikrim var ama bir yandan bu fikrimi bir videoda dile getirecek kadar benim bir bilgim yok. Yani daha doğrusu bir hakimiyetim yok konuya. Vox diye bir YouTube kanalı var bilmeyenler için. Yani İngilizceniz varsa Borders diye bir serileri var. Orada yaptıkları mini belgeselleri hepinize öneririm. Mesela ne oluyor Hong Kong'da demek için. Ne oluyor Hong Kong'da kısmını bir kenara bırakırsak söylememiz gereken şey ise Blizzard hayranlarının gerçekten kazan kaldırmaktan öte bir fiil bulmamızı gerektirecek bir yoğunlukta sinirlendiğim meseleye. Yani temsili olarak Blizzard oyunlarını mangalında yakanlar oldu. O kadar fazla insan Blizzard hesaplarını iptal etmeye kalkıştı ki Blizzard hesap iptal etme yöntemlerini tıkadı. Bunun Avrupa Birliği nezdinde bir suç olduğu anlaşıldı. İnsanlar Blizzard'ı Avrupa Birliği'ne şikayet etmeye başladılar. Yani kötü olan mesele daha da kötü oldu bu yüzden. Ve bir anda bütün internet "Ne yapıyorsun'a" geldi. Hatta ve hatta eski Blizzard çalışanları bile boykota katıldılar. Büyük bir çağrı oldu. Ve ben bunları izlerken çok komiğime gitti izlemek. Çok da ilgincime gitti açıkçası. Çünkü benzer dönemlerde spor severler takip etmişlerdir. Çok benzer dönemlerde aynı mevzudan aşağı yukarı NBA'in de başı belaya girdi. Şöyle oldu orada da NBA'de de bir takımın genel menajeri olan Houston Rockets'ın, ki Houston Rockets da bu arada Çin'deki en popüler NBA takımı, Yao Ming'den dolayı hatırlıyorsunuzdur zaten, yıllarca orada basketbol oynadı. Onun GM'i Daryl Morey, genel menajeri Daryl Morey, Hong Kong'u destekleyen, Hong Kong'un özgürlüğünü destekleyen bir tweet attıktan sonra Çin hükümeti NBA'ye "Sizin niye yetkilileriniz böyle bir tweet atıyor" diye baskı uygulayınca, NBA de bu durumla alakalı geri adım atınca "Tamam, kusura bakmayın, hani yok bizim haddimiz değil" gibisinden bir tutum takınıp bu konuyla ilgili köşesiz davrandıkları zaman NBA hayranlarında da mesela bir "Ya siz ne yapıyorsunuz, ne kadar ayıp" oldu. Ama böyle olmadı. Yani bu seviyede organize oluyoruz, boykot ediyoruz, ürünleri yakıyoruz mangalda, hesaplarımızı iptal ediyoruz. Bu olmadı. Bu gamerlara özel bir davranış biçimi gibi geliyor. Çünkü bana en son internette insanlar, video oyuncuları böyle örgütlenip aksiyon almaya başladıkları zaman Battlefront 2 mevzusuydu, hatırlarsınız. Battlefront 2'deki bazı özelliklerin işte bir takım ödeme duvarlarının arkasında gizleniyor olması, bazı şeyleri açmanın, yani parasız açmanın çok vakit alıyor olması, bazı şeylerin çok rastgele olması gibisinden sebeplerden dolayı büyük bir "Ne yapıyorsun" diye bir kalkmıştı internette oyuncular. Fakat böyle kalkıp birkaç tweet atıp sonra bırakmadılar. Organize oldular ve dediler ki biz eğer burada yapılan şeyleri işte şu şekilde aktarırsak Disney illaki EA'ye bir baskı yapacaktır. Ve gerçekten o şekilde aktardılar ve medya, CNN'ler falan filan bu aktarımlarını ciddiye aldı. Acaba dedi kumar korkuları yükseliyor, Battlefield 2'de kumar mı oynatıyorlar diye. Bu kasıtlıydı. Reddit'te bunun orijinalleri vardı yani. İnsanlar bunu tartışıyorlardı. Böyle dersek medya bunu böyle yansıtır, Disney de bunu kaldıramaz diye. Nitekim de kaldıramadı ve Disney'i tepeden EA'ye baskı yapmaya ikna ettiler ve Battlefield 2'deki pek çok sevmedikleri özellikle değişmiş oldu. Hatırlayacaksınızdır zaten. Burada da şimdi çok benzer örgütlü, dedike bir sinir harbi içerisindeler. Ama mesela NBA
Basket severlere bakıyorsun. Hiç öyle bir durumları yok. Organize olma şeyleri yok. Neden bu video oyun, yani video oyun severler internette organize olmaya daha mı yatkınlar? Zaten daha yapıyorlar mı? Yoksa bir çeşit, yani video oyuncuların içerisinde yıllardır yerleşmiş olan biz hobimizi korumalıyız dürtüsü yüzünden artık yani bu tip meselelerle mücadele etmeye daha mı alıştılar, daha mı alışkınlar? Kendilerini genel olarak hobilerinin kökünü, çekirdeğini kaybettiğine inanan şirketleri denetlemeye çok odaklandıkları için bu tip şeyleri çok iyi yapan bir komünite mi oluştu orada? Gerçekten bilmiyorum ama yani ikisi yan yana gelince çok bariz bir komünite farkı ortaya çıktı diye düşündüğüm için çok keyifle izledim. Öte yandan Blizzard konuyla ilgili bir yorum yapmadı. Nereye gider mesele bilmiyoruz ama elbette insanlar da şu an protestolarına devam etmeye niyetindeler. Bu konuda da en son olarak BlizzCon yaklaşıyor. Orada ilginç gelişmeler olacak. Orada tekrar sizi bilgilendirebiliriz. Çünkü BlizzCon'da insanlar protesto amaçlı olarak işte belli kıyafetlerle BlizzCon'a katılmak gibisinden planlar yapıyorlar. Şimdi orada nasıl ilginçlikler olacak merakla bekliyorum. Çünkü geçen seneki BlizzCon'da da Blizzard'ın başı epey farklı sebeplerden ağrımıştı, hatırlayacaksınız. Sizin telefonunuz mu yok diye tarihe geçilen olay yüzünden. O yüzden ilginç bir şekilde bekliyorum. Blitzchung'a da geçmiş olsun. Hearthstone oyuncuları da sükunetlerini korusunlar diye ümit ediyorum. Ve haftalık haberlerimizi bitiriyoruz. Bomba değil miydi? Gerçekten bomba değil miydi? Bunu merak ediyorum, soruyorum. Aynı zamanda da soruyorum ki fikirleriniz nedir? Aşağıda yorumlarda belirtin. Haftaya görüşene kadar yorumlarda paslaşıyor olalım. Gözlerinizden öpüyorum.